Kerido televidentenan di Solucion TV, ricibi e cordial saludo di bosnan ruman y sirbidor. Ya nos ta drentando nos les, nos resumen di les number seis di kwartal number tres. Anto ku ta papia kon Hesus tabata meskla ku hende. Anto e versíkulo di memoria ta saká for di Lukas kapítulo diesinku versíkulonan un ku dos i e ta bisa lo siguiente, Awor e kobradónan di belasting i e pekadónan tur tabata reuní rònt pa tend'é. Ma e fariseonan i e maestronan di lei tabata murmurá, E hòmber aki ta risibí pekadó i ta kome huntu ku nan. Rumannan, kristianismo ta trata tokante di bira Hesus pa hende dor di biba Kristu su ministerio. E fariseonan i e eskribanan tabata rechasá e publikanonan i e pekadónan i tabata konsiderá nan hendenan indeseabel. Pero Hesus sí tabata risibí nan pasobra e no a bin pa yama e hustunan, esnan ku ta sinti nan mes salú. Pero Hesus a bini pa yama e pekadónan, esnan ku ta malu na arepentimentu, di akuerdo ku Marko kapítulo dos versíkulo diesshete. Nos por bisa ku Hesus tabata odia piká, pero tabata stima e pekadó, miéntras ku e fariseonan i e eskribanan tabata brasa piká, pero tabata odia e pekadó, di akuerdo ku Lukas kapítulo diesinku versíkulonan unu i dos. Pero Hesus tabata sinti su mes no tabata sinti su mes sosialmente superior na esnan marginá i e intokabelnan, mira, lesa e leprosonan. Hesus a trata nan ku palabranan di ánimo, pero e fariseonan i e eskribanan Pero pa e fariseonan i e eskribanan, Hesus tabata tin palabranan di sensura i di kondenashon, di akuerdo ku Lukas kapítulo dieskuater versíkulonan tres te ku seis. E dirigentenan religioso tabata iritá pasobra Hesus tabata trata ku simpatia esnan despresiá den sosiedat. Marko kapítulo dos versíkulonan diesinku te ku diesshete. E dirigentenan religioso tabata kuida hopi pa mantené nan mes limpi konforme e leinan di Tèstamènt Bieu, i nan tabata kuida nan mes di sierto hendenan i situashonnan durante e ritual di purifikashon. Hesus sí a riska di kontaminá su mes tokando e intokabelnan, e leprosonan, i a tuma e konsepto di limpiesa sin dun'é muchu importansia. Hesus a bin pa ofresé salbashon na pekadónan i mustra nan ku Dios ta stima nan. P'esei e no a rabia ku e akusashonnan ku nan a hasi kontra di dje, pero en kambio e a sigui buska esnan ku tabata tin mester di dje, sin importá nan pekaminosidat i tampoko e efekto ku e kosnan aki por a kousa riba su reputashon. Anto ta e método di Kristu so por duna nos berdadero éksito den alkansá hende. Hesus su modelo integral pa evangelisá plenamente ta enserá lo siguiente pa e por prediká ku poder i klaridat, siña ku outoridat i mustra un interes total den e bienestar físiko i spiritual Dje persona, Hesus na promé lugá tabata dediká tempu na hasi orashon, di akuerdo ku Marko kapítulo unu versíkulo 35. Pasobra orashon ta e vínkulo vital ku Dios, i manera Hesus tabata buska e amor, e fortalesa, e ánimo i e speransa di su Tata pa e por enfrentá aflikshon, nos tambe mester hasi mesun kos. Anke esaki ta nifiká ku nos mester lanta promé ku e lus di dia sali. Nos mester buska tempu pa papia ku Dios pa e por konsolá nos. Asina nos por optené sabiduria, grasia, takto pa por papia palabranan di grasia. Hesus tabata meskla ku hende ku e deseo pa hasi bon, dor di mustra simpatia na nan i ministrá na nan nesesidat, i hasiendo asina Hesus tabata gana nan konfiansa promé ku e e bisa nan pa siguié. Pues Hesus su evangelio tabata wòrdu demostrá ku ekspreshonnan práktiko. di kuido i di preokupashon pa esnan marginá den sosiedat. Hesus, siendo Dios, no a konsiderá su mes igualdat ku Dios algu pa e tene duru na dje, sino el a bandoná esaki i a tuma forma di hende pa kuida i sana nos heridanan. Asina e a bira e ehèmpel pa nos stima otronan meskos ku e a stima nos. Nos ta embahadornan di Kristu, konduktornan pa medio kual Kristu ta obra. Anto nos mester ta testigu di Kristu ku tambe ta meskla i ministrá na humanidat di mesun manera ku Kristu a hasi pa humanidat. Kristu su evangelio te ainda ta poseé e mesun poder spiritual sosial ku ta wòrdu santifiká dor di su grasia, pa medio di kual nos tur ta wòrdu salbá i kapasitá pa hasi e bon obranan. Ku otro palabra, nos no mester sinti nos mes konfortabel paso solamente ku hendenan, nos no mester sinti nos mes konfortabel solamente ku hendenan ku ta kere mesun kos ku nos i ta kompartí e mesun balornan, sino nos ku ta bisa ku nos ta ku Kristu, Tambe mester sa ku nos tin ku kana di e mesun manera ku Kristu a kana. Esaki di akuerdo ku Promé Juan kapítulo dos versíkulo seis. I nos mester kòrda tambe ku nos tin un mishon pa asosiá ku e no kreyentenan dor di sigui e ehèmpel di Kristu, dor di sali pafó di nos zona konfortabel pa meskla i sera amistat ku e no kreyentenan. i esnan marginá den sosiedat. Pasobra ta esaki ta e promé paso tambe esensial dje método di ministrá ku Kristu a siña nos. Den e tres parábolanan mi ta papiando di Lukas kapítulo diesinku, esta e karné pèrdí, e moneda di plata ku la pèrdè, anto tambe e yu pèrdí. Eidenan Hesus a eksponé e nifikashon di su krusifikshon. Dios, pa medio di su amor inkomparabel i inkondishonal, a tuma e inisiativa pa mustra nos no solamente su profundo interes den nos salbashon, ma tambe efektuá e salbashon di hende mediante su outosakrifisio den Kristu Hesus. Den e parábolanan aki Hesus ta mustra nos ku salbashon no ta no ta konsistí di ku hende ta buska Dios, sino ku ta Dios ta buska e hende. E rasonamentu di hende no ta mira den religion nada mas ku intentonan humano pa haña pas pa su mes alma i pa resolvé e ministerio di su eksistensia pa asina haña solushon p'e difikultatnan i e insertidumbrenan di bida. Ta bèrdat ku den den e profundo dje kurason humano tin un anhelo pa e kosnan ei, ma e hende dor di su mes nunka por haña Dios. E maravia di religion kristian ta ku e ta rekonosé un Dios ku ta kuida pa hende, te na e punto ku e, esta Dios Kristu, a laga tur kos ku e fin di buska i salba loke ku tabata pèrdí, di akuerdo ku Lukas diesnuebe versíkulo dies. Pasobra no ta e boluntat di Dios nos Tata ku ta den shelu pa un hende bai pèrdí. Esaki di akuerdo ku Mateo diesocho versíkulo dieskuater. Ora ku Hesus a yama Mateo pa siguié i obedes'é, inmediatamente Mateo a laga e karera lukrativo di dje di kobradó di belasting ku tabata apart'é tambe di sigui Hesus. Pero Mateo su yamada na disipulado a kousa gran indignashon. I Hesus por poko a daña su reputashon. Dikon? Pasobra ora ku el a asistí na e fiesta ku Mateo a organisá pa Mateo por mustra apresio pa e onor ku Kristu a dun'é i tambe pa otronan por konosé Kristu komo e bendito Salbador, asina nan tambe Nan tambe por kompartí e benefisionan dje miserikòrdia i grasia di Kristu. Pero segun kustumbernan religioso, sosial i nashonal, Tabata un ofensa pa un maestro religioso eligí publikano komo su akompañantenan. Mateo, kende tabata un hudiu empleá pa e romanonan, tabata tabata odiá i e tabata konsiderá indeseabel pa e hudiunan. Pasobra aparte di ku e tabata apoyá e romanonan, Mateo tabata tin e reputashon di un estafador, ku tabata gaña e siudadanonan kobrando nan un komishon adishonal riba e belasting ku e mester a kobra. Pero Hesus a kambio a kambia Mateo, lagando pa nos un ehèmpel ku nos tambe no mester tin e temor pa yega serka esnan ku tin un estilo di bida diferente, pasobra e mensahe di Dios por kambia kualker hende. E fariseonan tabata trata ku frekuensia pa atrapá Hesus, i nan a mira Hesus den kompañerismo i sintá na mesa ta kome ku esnan ku sosiedat tabata konsiderá indeseabel. Mi ta papiando di e publikanonan i e pekadónan. E dirigentenan religioso aki tabata mas preokupá ku e aparensia di santidat i e respetabilidat eksterno en bes di yuda den práktika. Nan no tabata apresiá e obra di Kristu i nan a sinti nan mes iritá pasobra Hesus tabata trata ku simpatia esnan despresiá den sosiedat, di akuerdo ku Marko dos, diesinku te ku dieshete. Komo ku Dios no ke pa niun hende bai pèrdí, Hesus a bin pa yama pekadónan na arepentimentu. Asina Segundo Pedro ta bisa nos, kapítulo tres, versíkulo diesinku. Hesus e ora ei a kontestá e publikanonan ku Dios ta deseá pa pa hende tin miserikòrdia i kompashon i Dios no ta deseá sakrifisio. P'esei, e tabata den kompañerismo di e publikanonan i e pekadónan. Esaki nos por hesé den Mateo nuebe, versíkulonan diesdos i diestres, pero tambe Oseas kapítulo seis, versíkulo seis ta bisa nos, Hesus no a bin pa yama e hustunan, ni pa yama esnan ku ta salú, sino pa buska loke tabata pèrdí. I ta p'esei unda parti ku Hesus a bai durante su ministerio, e publikanonan i e pekadónan tabata kongregá pa skucha Hesus, pasobra nan sí tabata rekonosé nan pobresa spiritual, nan tabata sinti nan mes atraí na e Salbador, pasobra nan sí no tabata tin hustisia propio pa ofresé. Kontrali na e fariseo i e eskribanan ku sí tabata kontentu ku nan propio hustisia, p'esei nan tabata despresiá e tipo di e hendenan manera e publikano i e pekadornan. Anto, nan tabata sinti nan mes inkómodo tambe den e presensia di Hesus. Anto nos por saka e konklushon nos por ku e diferensia entre e dos gruponan, esta e publikanonan i e pekadónan, E e diferensia ta radiká sin duda den e hipokresia ku e fariseonan tabata tin, anto ku nan no tabata ta sinti e nesesidat dje bendishonnan ku Hesus tabata ofresé. Anto, e pekadónan sí, e publikanonan tambe, tabata tin un ousensia den fingimentu. Nan sí tabata persibí i no a skonde nan nesesidat spiritual. Lukas kapítulo diesocho versíkulonan nuebe te dieskuater ta konta nos eseinan. Ke men di ayuno i orashon ku ta ser efektuá pa e fariseo i eskribanan pa medio di un spiritu di hustifikashon propio ta un abominashon pa Dios. E grasia i e hustisia di Kristu no tabata di utilidat pa e lidernan religioso ku tabata sinti nan mes bon di salú i ku tabata pensa ku rasonablemente bon ku nan ta kontentu ku nan propio kondishon. Pero pa e fariseonan, no, dispensá mi, mi ke bisa, pero e grasia i hustisia di Dios sí tabata útil. Pa esnan ku a humiyá nan mes i a pone e ami un banda i a permití Spiritu Santu konvensé nan ku nan mester kumpli ku e lei real, kual ta, Stima bo próhimo meskos ku bo mes. I asina nan por haña sa tambe ku huisio lo ta sin miserikòrdia pa esnan ku no mustra miserikòrdia. Anto den Santiago kapítulo dos versíkulo ocho ta bisa nos, Miserikòrdia ta triunfá riba huisio. Ora ku e prinsipio di amor keda plantá den e kurason i ora ku e hende keda renobá Konforme e imágen dj'esun ku a kre'é, e promesa dje pakto nobo lo keda kumplí den e hende ei. Obedensia, esta lealtat di amor, ta bira e berdadero prueba di nos komo disípulo di Kristu, kende su sakrifisio pa pordon di nos pikánan a abolí tur e ofrendanan di piká. Esaki ta di akuerdo ku Hebreo kapítulo dies, versíkulo seis i tambe versíkulonan dieseis te ku diesocho. Si e pakto nobo keda kumplí den kualkier hende, anto e hende mester warda e mandamentunan. Dikon? Pasó e lo stima Dios, pasobra e amor di Dios ta biba den dje. Esaki ta di akuerdo ku Promé Juan kapítulo sinku versíkulo tres, pero tambe den kapítulo dos versíkulonan kuater i sinku. Anto e úniko manera ku bo por meskla di un forma sabí ku bo próhimo ta ora bo kere. Fe no ta libra bo di bo obedensia. Ta solamente pa medio di fe bo por bira partisipante den e grasia di Kristu ku ta kapasitá bo pa obedesé Kristu. Ta ku obedensia nos ta gana nos salbashon, pasó salbashon ta un don gratuito, pòrnada di Dios, ku bo ta risibí solamente pa medio di fe. Den Kristu no tin piká, anto ta p'esei e a paresé pa kita tur piká. I tur ku ta permanesé den Kristu no ta hasi piká. I esnan ku ta hasi piká no a mir'é i no a konos'é. Esaki di akuerdo ku Promé Juan kapítulo tres versíkulonan sinku ku seis ta bisa nos. P'esei Kristu ta konsehá nos pa no stima mundu, sí, i ni e kosnan ku ta den mundu. Pasobra di e manera ei nos por tin amor pa Dios. Anto nos, nos tambe, pasó tur loke ku tin den mundu, e deseo di karni i e deseo di wowo i e orguyo di bida, no, nos ta haña sa ku nan no ta bin di Dios pasobra nan ta parti dje mundu. Anto esun ku ta hasi boluntat di Dios sí ta permanesé pa semper. Asina Promé Juan kapítulo dos versíkulo diesinku te ku djete ta bisa nos. Anto pa e motibunan dje peliger di por keda gará den e prinsipionan kaí di e mundu, nos mester ehersé prudensia ora ku nos ta meskla ku hende ku ta biba pa medio di e balornan di mundu. Kristiannan profesá mester asosiá ku esnan no kombertí den mundu ku e propósito pa hala nan na Kristu. Esnan ku berdaderamente ta sigui Kristu ta fortalesé e bon propósitonan di tur esnan ku ken nan ta trata. Nan, esta e kristiannan berdadero, ta revelá e poder dje grasia di Dios i e perfekshon di su karakter. Sin tin mester di kana den e kamindanan di mundu, pa nan no keda impreshoná i habri nan kurason pa kustumbernan i práktikanan di mundu. Pasobra e berdadero kristian sa ku e no ta pertenesé na e mundu aki. Anto, nos komo miembronan di Iglesia di Kristu mester eduká e alma pa e por ta kompasivo, suave, dulse, perdonadó i piadoso. Anto konstantemente nos mester papia dje lus di Kristu, ku kende ta e solo di hustisia. kende ta transformá nos di gloria pa gloria, di karakter den karakter, pa nos por atkerí mayor fortalesa i reflehá kada bes e presioso imágen di Kristu Hesus. Esaki ta di akuerdo ku Promé Pedro kapítulo kuater versíkulo diestres, nos pañ'é tambe den Promé Pedro kapítulo sinku versíkulo dies, Segundo Tesalosense kapítulo dos versíkulo dieskuater i Segundo Korintio tambe kapítulo kuater versíkulo seis. Anto si nos ta deseá di ta lusnan berdadero den e mundu aki, nos mester manifestá e spiritu bondadoso i kompasivo di Hesus, i stima manera Kristu i pone den práktika e dominio propio. Nos mester revelá apnegashon na tur momento i tur kaminda i hasi uso di palabranan amabel i ku tin un ekspreshon i pa nos por tin un ekspreshon agradabel. Pablo ta amonestá nos pa kana kuidadosamente riba e kaminda di salbashon, pa nos por ta lusnan meimei di un mundu malbado. Pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den nos. Anto e ta obra den nos tantu pa kier komo pa hasi su boluntat. Asina Filipense kapítulo dos, versíkulonan diesdos i diestres ta bisa nos. Pues, ta Dios ta proporshoná nos e estímulo ku ta spièrta nos deseo di ta salbá i te mes ta kapasitá nos tambe pa tuma e desishon pa alkansá salbashon. Dios tambe ta proporshoná nos energia pa hasi nos desishon efikas, di moda ku salbashon ta keda efektuá den nos bida. I ta p'esei redenshon ta wòrdu presentá na nos komo un obra di koperashon entre Dios i hende. Dios ta proporshoná tur e podernan nesesario pa e hende por utilisá. Anto sabi ku murmurashon ta trese lucha. Pues no keha dje forma ku Dios ta dirigí, ni duda di su métodonan divino, pasó esaki ta trese kontienda, e ta trese lucha. Kristu ta semper dispuesto pa impartí su donnan, i ta nos mester kohe nan, tur e hoyanan presioso ku e ta duna nos, pa nos por papia i asina nos por kos e kosnan delisioso aki por sali for di nos boka. Obedensia mester ta algu alegre i bondadoso, sino e no ta di ningun balor. E spiritu di pasenshi i di humildat dje kristian frente ora e ta wòrdu persiguí ta indiká su disposishon di someté su mes na e disiplina superior ku ta prosedé di Dios. Pablo ta bisa nos den Filipensenan kapítulo dos versíkulonan diestres te ku diesinku ku e kristian su bida lo mester iluminá e mundu skur den kual nos ta biba. Nos por mira tambe Mateo sinku versíkulo dieskuater e ta papia di e lus ei. Esakinan ta e palabranan apropiá pa e último generashon ku lo biba den e tempu ku skuridat lo ta denso. Anto Daniel kapítulo diesdos versíkulo un ta bisa nos ku e tempu ei ta un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon. Anto na tal ora ei yunan di Dios mester lanta i resplandesé ku un brio spesial. Esnan ku risibí e resplendor dje hustisia di Kristu, pero ku ta ninga di transmitié na bida di otronan, Palabra di Dios ta bisa nos ku pronto nan lo pèrdè e dushi i esplendoroso rayonan di e grasia selestial ku ta reservá solamente pa esnan ku ta fiel na Kristu. Anto, anto nos terminá ku nos ta bisa, Rumannan, sea fiel i konfia den Dios i buta na práktika e método, e módulo integral pa evangelisá plenamente, kual lo duna nos un berdadero éksito den alkansá e no kreyentenan i tur tipo di hende. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman.